Pasian in ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw. Sian in nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw. Sian in nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, Sian in hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw. Sian in nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw. Sian in nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Hello, morning, Zomi, morning. Leitung bup a om Zomite dam tek hiam uh? US lam a ding ah tuni tak Saturday night. Sani ni nitak Kawlgam lam adin ah Nipi ni sun hi in cin ah, khatvei a thakin ah kinoset hang ei, i dam tek hiam o? Asia lam adin ah zingpha ci ni ei. Pawlkhatte sunpha. Nitumna lamate nitakpha ci-in ah khatvei a thakin ah hong noset ung ei. Hun sia, hun lauhuai le gal le sa tampi lakah tuni-in ah i maban, i masuan zom thei kik dingin ah Topa'n hunpha hong pia ahih manin, hunpha hong pia i biak Pasian tungah a masa-in ah lungdamna ko masa hang ei. Tua mah bangin ah Kawlgam lamate sunpha, kikhop nuam, hun nuam na zang vo. Europe lama, nitumna lama omte zong nitakpha ci-in ah hun nuam a zang kim dingin ah Topa min tawh thupha kipai hang ei. Theihsa mah bangin ah tuni takin ah khatvei ZPCC Fundraising Committee min tawh i 1 million project nitak 23na kipan thei kik ding ahih manin, hunpha hong pia i Topa tungah i lungdam in ah bek tham lo-in ah, i live luan simin ah tha hong pia, share hong piaksak, share hong hihsak, comment ahi zongin ah, star ahi zongin ah, pan theih bangbangin ah hong panpih Zomi a kuamah peuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah hang cih lungdamna kiko phapha hang. Tua bek tham lo-in ah tu-in ah lut limlim mah in ah hih lai bangah Peter Piang Bawi in a star hong pia in, a tak ciangin ah a tungah PS Sang in ah star 500 hong pia cih bang dan in ah i fund zon hong thei mahmah khin le hong lot ngah mahmah khin hi ngelngel in cin ah, in huhna vai ahih kei leh fund zonna vai zong kigen nai lo-in ah huhna star bang nong piak ziahziah tak ciang un ah nakpi takin ah i nasepnate kithalawp mahmah, kilungdam mahmah hi cih lungdamna kiko pahpah ni ei. Hih lai-ah KK Tuangpi zong star 200 bang hong thun phei pah lian in ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Topa'n thupha hong pia hen uh. Hi in leitung bup a om Zomite a dam kim tek dingin ah kilamen hang in, a diakin ah Kawlgam lamate zong tu laitak Kawlgam khuahun, Kawlgam nainganzi i et tak ciangin ah i gam i lei haksatna le gal le sa le thusia lasia vive tawh kidim ahih manin ah, a diakin ah Kawlgam sunga om Zomite zong Topa'n hong kem hen la, nisim nek dih, dawn dih, silh dih, ten dih a kipanin ah Topa'n i kitangsapna bangkim ciat ah Jehovah Jireh i Pasian in hong sik ngiat ta hen uh. I gengensa mah bangin ah i Zogam leitang i nuntakna kitel lua mahmah, kithei lua mahmah ahih manin, Zogam leitang a kikhangkhia ahih manin ah i haksatna, i cihmawhna kitel lua mahmah ahih manin, tuni-in i gam i lei kivei mahmah, ki-it mahmah ahih manin ah, tua veina, tua itna hang mah in ah tu-in ah ZPCC Fundraising Committee in ah nitak simin gam le lei nop theih nading, daihna om theih nading, a diakin ah i Zogam sungah minam galkap i neihte a thahat theih nading ahi zongin ah, a thupi penpen ah a nungta Pasian tung mah ah thungetna nitak simin ah kinei in ah, i masuan a kizom toto, maban a kisem toto suak ahih manin, tuni-in ah itna, veina le lainatna tawh gam le lei nasepna khempeuh ah mipite panpihna, mipite thapiakna ka ngah manun, tuni-in ah tha hong pia mipi, nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam hi hang cih a masa-in ah lungdamna hong ko pahpah nuam ung ei. Tua bek tham lo-in ah hih Fundraising Committee sungah naseppih, media lam pan ahi zongin ah, bek tham lo-in ah, tanu tapa palai gam tuamtuam panin ah tangmite ahi zongin, bek tham lo-in ah hih US gam sungah a diakin ah nisimin ah nasep gimpipi mah in ah a kitangsam bangin ah hong dinpih tawntung committee member khempeuhte tungah zong lungdam mahmah hi hang cih a masa-in ah lungdamna pulak nuam hang. A hang pen i theihsa mah bangin ah hih nasepna pen khasum sanna hi het lo-in ah, dena ka gen bangmah in ah i pianna i Zogam i it man, i vei man, i lainat man a nasepna, kipiakkhiatna nasep ahih manin, tuni-in ah khasum sang om peuhmah lo-in ah itna veina tawh nasem hi in ah, ut keng ei, hong kihel zo kei nung ei a ci le zong, ei cih theih a om peuhmah lo. Ina tuni-in ah veina tak tawh ka naseppih ka lawm ka gualte zong zahtakna lianpi pia ing cih a masa in ah mipite zakin ah hong pulak ing ei. Tua mah bangin ah Zomi khempeuh zong gam le lei a vei vive, a it vive i hih manin, tuni-in ZPCC fundraising nasepna tu ciangciang nong mapanpih mah bang un ah mailam ah zong a limci zaw, a lian zaw in ah nong panpih semsem nading un ah zahtakna lianpi tawh kicial behbeh hang. Tua hi in cin ah lungdam kohna le i thu kong honna tua teng tawh lungdam kohna ahi zongin ah a nei to hi ni in, tu-in zong hih lai-ah ni, NI Pianga maw, ni Pianga, NI Pianga in ah star 500 hong pia in ah nakpi takin ah lungdam hang ei. KK Tuangpi 200, hih lai-ah Peter Piang Bawi 20, tak ciangin ah PT Sang 500, tua teng comment panin ah star hong pia na mu ing in ah nakpi takin ah lungdam hang cih tua lungdamna hong ko pahpah ung ei. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nasepnate Zomi bup huam in ah Zomi khempeuh in a zak ding, a theih ding lunggulhna tawh nasepna ahih manin, tu laitaka online ah hong tu 200 kim pha ta ahih manin ah hehpihna tawh na na share sak tek ding uh zong zahtakna lianpi tawh hong zawn ung ei. Tua mah bangin ah comment ahi zongin, hih i fund zonna pen 1 million project pen kha thum sung, ni 90 sung project ahih manin, tua sungah nang i lungsim a om zahzah, na piaknop zahzah suakta takin ah kipia thei. Tua mah bangin ah kha thum sung piak nih piak thum zong kisuah thei. Tua bek tham loin ah kha khat in ah dollar 100 ta tawh hong kihel ning a ci zong mi tawm nawn het lo ahih manin ah tua zong i phawk ding i kitheisak hang ei. Hih lai-ah Suel Samte in ah 20 star hong pia leuleu ei. Tak ciangin ah a nuai-ah Jacob Tung, tanute le ZPCC lip a en Zogam Zomi adinga a vei minam a it ngiat Zomi khempeuh i biak Pasian in thupha namkim hong pia ta peuh hen o. Amen, amen. Hi lua ei. Comment hoih mahmah hong at khit ciangin ah star 1000 hong pia ei. Jacob Tung in ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Ziahziah mai, thangah hang ei, thangah hang ei. I nasepnate thangah huai mahmah, lawp huai mahmah. Note panpihna le hih lai-ah Mangpu in ah 100 hong ci leuleu ei, ka laisai Mangpu lungdam ei. Na sia ei, na sia ei, lungdam ei, lungdam ei. I nasepnate hih danin ah tha a pia in ah star khawng tawh nong pat to pah ziahziah uh ciangin ah hih lai-ah committee member te zong a biakna pau in ah gen leng i kha tha hong dim mahmah, i kha tha hong hat mahmah. Tua bek tham loin ah i ci sa hong dam, hong malh kei, vitamin hoih mahmah ko va ding ah hong suak mawk ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Hih lai-ah Robert Tuang, Robin Tuang in ah a laisai star 500 hong pia leuleu ei, ka laisai. Ka khut bang betbet nuam liang hi ngei, guaite lungdam lua kisa in ah ka lungdamna kong lahna na khut bang betbet nuam hi ta hi ngei. A om khong thei nawn lo hi ta hi ngei, ka laisai. Nuam ei, nuam ei. I ni gen tangtang om mah bangin ah hih lai-ah committee member te zong khasum sang om peuhmah lo takpi in i pianna i gam i lei, i khankhiatna i gam i lei, i haksat dan, i khawhsa a kham lo Zomite i hi a, pilna siamna sinna a zong a nauhciah penpen le mi a ban lo deuhte Zomite hi sawnsawn i hih manin ah, Zogam leitangah tua gam munah a suakkhia, a khangkhia i hih manin Zogam Zolei pen a ki-it ngaungau mah, a kivei ngaungau mah hi. Tua ahih manin a veina tawh nasepna hong kihel khempeuh mi hampha i hi a, Pasian in ah itna man nei, lungsim siangtho tak tawh gam le lei a it mimal kim pen thupha hong pia teitei ding hi cih lametna lianpi le upna lianpi nei hi hang ei. I hamphat mahmahna, i zawn mahmah, i ngau mahmah hangin ah Pasian a theikha minam i hi cih ciat a, i sakah, i khangah, Hindu biakna ahi zongin, Muslim biakna ahi zongin ah, Buddha biakna ahi zongin, Pasian in Zomite aw ngaituam it i cih bangmah in ah, i kim i pam ah biakna tuamtuam, leitung pasian biakna tuamtuam om taleh, Zomite a nungta Pasian theikha sese, Pasian a thei minam a i pian zong a hampha minam hihna pen a thakin ah i phawk ding zong Nakpi takin a lunggulh hangin hih lai-ah Cin Mang in zong 200 ong pia leuleu ei, ka lai sai, ka lai sai, nang vum in 1000 ka lai, ka lai. Na sia mawk ei guai, na sia ei, na sia ei. Ai, khitui bang, lungdamna khitui bang a luang phialphial hi ei, kei bang maw, hih dan ka muh ciangin ah ka nehno in ah ka aw bang a ling nuam pian pahpah hi liang ei. Khanglui papite in ah lungdam lua leng lah i khi luang ei, dah leng lah i khi luang ei cih bang kek khat in ah nuam leng zong i khi luang, khitui luang nuam, i nehno, i awling cih zah khop in ah, awling zah khop in ah nong panpihnate uh, gam le lei na itnate uh ka muh ciangin a tha ngah lua mahmah ing ei. Hih lai-ah Khuppi Muan Thang in a 200 ci leuleu ei, ka lai, ka lai, ka lai. Na sia ei, na sia ei, tha ngah lua hang ei. Hin, hih bang dan nasepnate i muh ciangin a lawp mahmah, nuamsa mahmah ung ei. Hin a mai kal dih bang ngaklah kik liang hang ei. In hi thei leh hih bang dan takteh nisim banga kihih nuam hi maw? Ahi zongin a i theih dih in ah tu laitak ZPCC Fundraising Committee in ah kal khat in ah ni li ni, ni nga ni, Sani ni ta hih dih in ah khentatna ci mai ni ei. Kinei photphot in ah kal khat in ah ni thum ta pen hanciam in ah hih zawh nading in ah kuamah tek in ah nong theihpih dih uh le nong panpih dih uh ci zong kitheisak hang in, tua bangmah in ah gam le lei a dih in ah fund zonna tuamtuam zong om ahih man in ah khat le khat kizahtak piakna ci dei hiam maw, ki respect na ahi zongin ah om kawikawi ahih man in ah kitheisiam ni ci zong mipite na nong telpih dih un ah hih lai mun pan nong tangko ung ei. Huai nu, share ziahziah ni ei guai, hi luai, hi luai, hih lai-ah star nong piak zong lungdam bek tham lo in ah nong share sak manin zong lungdam mahmah ei. Bek tham lo in ah comment hoih khawng ka muh ciangin ah kote ading in ah ka thahatna mahmah uh hi ei maw. Comment hoih nono zong hong atkhia ziahziah vo. Tak ciangin ah gam le lei ZPCC vai ahi zongin ah mipi theih dia kilawm khawng dot nop tuamtuam mahmah le zong comment hong at le uh cin ah ko i dawn theih ciangciang dawng thei dih hi ung cih. Tua khat zong kihawm sawn ni in, comment hoih lo le zan nitak bang zong comment hoih khol lo pawlkhat om in, in comment hoih lo khawng zong hong kiging dah vet le uh cin. Hih lai-ah a kisam lote hong kiphiatsak, hong kiban thei dih ahih manin ah comment lam zong a hoih vive a mu dih in ah lametna lianpi nei hang ei. Hih nakpi takin ah lungdam hang ei. Hih nasepnate mi thupi mipil tuamtuamte le hih lai-ah i makai tuamtuamte in zong online panin hong en gige uh ahih manin ah tuni in ah ZPCC Fundraising Committee te nasepna pen leitung bupin hong lunglut mahmah bek tham loin tu laitakin ah YouTube channel panin zong 300 bang in na na en khin ta maw. In hih lai-ah live ah, Facebook live panin ah 200 val ta in ah, in tua laitak YouTube tawh en hi leng pen 500 val, 600 bang mi a pha hi ta hang ei. Thang a huai ei, thang a huai ei. A share te zong ka lai sai ta huan i ci hiam o, en pak dih ni ei. Ka lai sai 100 val mah in ki-share khin in a nakpi takin a lungdam hang ei. In mi 200 hi in ah 50% bekin na na share pan uh cin ah hehpihna tawh na share nai lote na na share sak ziahziah vo guai, na na share sak ziahziah vo. Gam le lei a dih in ah nasepna lianpi khat mah in ah na ciamteh ung ei ko. Hi nakpi takin a lungdam hang ei, lungdam hang ei. Hih lai-ah star hong pia he, hong pia thak khawng i om hiam o, en suk zel ni ei. Thupi thei lua, thupi thei lua, Topan Zogam a dingin mapanna hong thahatsak zel ta hen. Suan Thang Dal Tawng, ka lai sai, lungdam lua ei, hi lua ei, hi lua ei. Zial khawm kik ni, mainawt semsem ta ni hang. Ka pu lungdam ei, lungdam ei, khut tum zial in ah, star te zongin ah comment panin ah upna kamciam ahi zongin ah hong at kha ziahziah dih vo le guai. I nasepnate thukim ing a ci peuhmah hanciamna nong lahna un ah, na thukimna nong lahna un ah like le love hong pia ziahziah dih vo le, tua khat kimu nuam sese ei. Hih lai-ah mapangte tha nong piakna uh hi ei. Hih lai-ah Mangpu in ah star 100 hong pia suk leuleu ei. Lungdam lua ei, lungdam lua ei, lungdam lua ei. Nak nuam mahmah sam hang ei. Hi ni theihsa ka lai sai ziahziah bek tak live, like pen hong kipia ziahziah mawk in ah, i nasepnate pen thuman thutak le itna tawh nasepna ahih manin ah mite in hong lunglut, Zomite in ah kilunggulh mahmah cih note tungtawnin a kimu thei ahih manin nuam mahmah hang ei. I note thapiakna, note panpihna om kei leh zong hih bang peuhmah in ah na kisem zo lo dih. Ahih manin ah tha ngah mahmah le lawm mahmah hang cih lungdam kiko phapha zel liang dih ni guai, lungdam hang ei, lungdam hang ei. Khai leh i theihsa mah bangin ah Pasian hong hehpihna tawh i gen zel sa mah bangin ah tu laitak i zakzaksa, i cim, na cimtak phial uh ahi zongin ah tuni in ah mi thak a lui, mi lui i om bangmah in ah mi thak zong lut zel dingin ah lametna nei hang in. Tua ahih manin ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte thu mah zong kilunglut maw, i Zogam dinmun mah zong kilunglut ahih manin tu laitak a diakdiakin ah i gensa mah bangin ah Zogam sungah hih lai-ah Biak Lian MI in ah 20 hong tun leuleu ei. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen o. In tu laitakin ah Pasian hong hehpihna tawh i gen zel sa mah bangin ah gal le sa pen i gam sungah tampi tak om ahi zongin, Zogam galkapte tawh kinot kitot kisakna ahi zongin ah kidona, thusia lasia, tu laitakin ah thusia lasia liang om lo cih a masa in ah pulak nuam hang in. Tua kawmkal ah Tonzang khuapi khawng zong gal taina panin ah ciah zeuhzeuh napi in, ahi zongin ah i gal i sate Tonzang khuapi sungah om ahih manin a ngei bangin ah suahtakna le nopsakna taktak mu lo in ah zan khat zan nih a giah khit uh ciangin ah gal taina lam mah zuan kik cih khawng zong thu le la om toto. Ahih manin ah tuni in ah i gam i lei i piankhiatna Zogam i itna i veina mah tawh tuni in ah a diakin ah Zogam galkapte mah hong thahat hen la, i gam sungah amau thuneihna mah, Zomite mah in thuneihna mah nei in, a kisam lopi kim le paam panin ah hong nawngkaisak thei khanin tuamtuamte eimau mahmah in ah dokhia zo in ah dalkhia zo leng cih lunggulhna lianpi mah tawh hih online fundraising zong tua mah i lunggulh pen hi a, tua mah bangin ah tuni in ah nitak 73 ciang dong online panin ah Zogam Cialpi ci-in ah nitak 50 khit ciangin ah 1 million project ci-in ah tua tawh kikalsuan to hi. In tuni ciang dong mipite hanciamna thapiakna tawh a kikalsuan zo hi ei. Hih lai-ah Seo Kham in ah 99 hong pia leuleu ei, star lungdam mahmah ei. In committee ten zong na na etpih un la, comment ahi zongin ah upna kamciam ahi zongin hong pia mah leh ka muh khak loh mah leh zong nong genkhiatna ding un ah zahtakna tawh committee member khempeuh zong cial ing. Tua hi in cin nuam hang in, tua mah bangin ah tu laitak i maban pen sah mahmah lai. Hi in ah Pasian hong hehpihna tawh i lunggulhna om mah bangin ah mi a za tampi ci mai ni maw? In i lunggulhna om mah bangin ah Zogam galkap di, training di khangno tampi tak hong kipia. In tu laitakin ah zong a nek di dawn di a kitangsap uh tampi tak om bek tham lo in ah, a silh a ten di ahi zongin tawi di, khut a tawi di, van le nate a kipanin ah nakpi takin a kitangsam. Ahih manin ah tua zong hanciam in ah thai piak theih di. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah tuk hun sung ahih manin ah, guahtui luan hun sung ahih manin ah, a diakdiakin ah i Zogam galkapte, gam sunga omte, a zu a ham thuak a, miksi thovai lakah a diang kei khangthak Zomite pen a kipiakkhiatna uh ngaihsun leng in ah zahtak huai lua mahmah hi. Tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh Zomite gam nihna gam thumna sungah building hoih pipi sungah kiteng, leitung a dingin ah an lim penpente kine ahi zongin ah tuni in ah gam le lei itna veina tawh khangthak Zomi tampi takin ah gam sungah nuam takin ihmu thei lo, tho lakah, mataw, ahih kei leh guahtui lakah cih bang danin ah gam le lei a dingin ah siamsin in ah training kah in ah mi tampi tak om uh a, tuate mah i veina tawh tu laitakin ah i fanzonte zong ka khasim mah in ah kikhak in ah, zan a kong gen bang mah in ah kha kipat lam in ah khatvei kikhak in ah, tak ciang kha bei kuan ciangin ah khatvei kikhak kik in ah, amau a dingin ah a kicing thei bangbang, zek theih bangbang in ah na na zek in ah, tua bang danin ah a kikalsuan hi a, tua kawmkal ah a kikal ah a kitangsam antang tuibuk ahi zongin, tuipuanpi cih bang ahi zongin ah meh di, dailuah ahi zong, dal ahi zongin ah, besan ahi zongin, ngapik ahi zongin ah, sathau cih bang nengneng a kipanin ah, meimutna na cih bang nengneng a kipanin ah a kitangsap bangbang uh van zawh tantan, piak zawh tantan in ah kivaihawmsak in ah kipia tawntung hi. Tua pen i theihsa hi ta zongin ah tuni in ah i nasepnate pulak toto i hi hi. Tua ahih manin ah a diakdiakin ah Ei kidon tawm lian tawh pen Zomite kithahat taktak nai lo ahih manin mailamah bangci bangin ah i Zogam galkapte hong hat theih dih hiam cih idea ahi zongin ah, sum le pai ngah nading lampi a theiten zong hong gen unla, hong hilh unla, bangci bangin ah gam le lei eimau mah khut sungah i ki-uk zawh nadingin ah bangci bangin ah tha pia in ah mapang dih hiam cih zong tuni-in ah mipite tungah hong question nuam ing. Tua mah bangin ah tu laitakin ah i fund zonnate pen i theihsa mah bangin ah Zogam galkapte a ding mah in ah hi thei bangbangin ah kizek kizang tawntung ahihna pen mipite lunghiang het loin ah nong theihpih nading uh leh a diakdiakin ah ZPCC makaite zongin ah a kitangsap a le cabinet plan in ah ulian makaite tawh zong kithuza in ah kiho in ah vai kihawm khawm to zel cih zong mipite na i theih ding hih lai mun panin hong tangko ung. Tua bek tham loin ah Kawlgam nainganzi zong a kisam bangin ah ZPCC makai lamte in ah gelgel vai hawmhawm a kisapna munmun ah a kisap dan zui in ah vai lianpi a kigelgel hi. Zan a i gen bang man a sawt loin ah zong Kawlgam ei Zomite a dingin ah kitangsam thukhunpi constitution zong a sawt loin ah ZPCC panin ah hong kitangko khia zo ding hi cih zong lametna lianpi thuhoih, thunamtui zong om ahih manin ah tua zong a kitheisak khol hi ni in, hun zui in ah kithuza to ni. Tua bek tham loin ah i Zogam Charter zong lai-a sim man lote a dingin ah i Facebook page tungah aw tawh hong kisuaksak ahih manin tua zong a ngai nai lote in ah ngai ni, a ngaisate in zong khat vei bek ngai loin ah nih vei thum vei Zogam Charter Pu Moses Kim Tuang bangin ah a sisan tawh a lei i Zogam Charter pen nakpi takin a thupi sisan tawh a kilei Zogam Charter ahih manin tua zong sim ziau bek hi loin ah i lot ngah phial ding pen Zomite in a kitangsam thu ahih lam zong tuni-in ah thakin ah kiphawksak nuam hang. Minam i veina khat bek Zomi i cih i vei mah bangin ah tuni-in ah a thu a la le a paidan zong theih ding a kilawm tampi tak om ahih manin tuni-in ah nidang lai-in ah i neu lai khawngin ah nainganzi tamate pen biakinn sung khawng a hong pai uh teh kigim neih bawl in biakna siate bangin ah biakna sung khawng zong ngai khol lo cih dan khawng a kiom kha in ahi hang a taktakin ah Lai Siangtho i et ciangin ah Moses te, Aaron te, Joshua te a kipan minam nasem vive mah hi-in ah Pasian in ah minam a dingin ah minam nasepna pen thupi a na sak leh Pasian deihna khat zong ahih manin ah tuni-in ah minam nasemte zong galbawl sabawl cih bang om peuhmah loin i it ding, i ngaih ding, i panpih ding pen nakpi takin ah thupi ahih lam zong tuni-in ah Pasian in minam a hong bawl, pawlkhat in ah biakna na sem, pawlkhat in ah nainganzi politics sem, tua pen tonkhawm ding, thu kingetsak ding, khut kilen ding, na semkhawm ding, tua hi mawk ahi ve, minam khat i nasep ding. Tua ahih manin ah tua zong tel mahmah ni cih Zomite hong hanthawn nuam ing. In a beisa hun sungah i nainganzi tamate pen a biakna tawh kituak lo dan khat in ah kingaihsun kha in ah kipi muh kha lo, ki-ultungsak kha lo. Ahi zongin ah bangbang ahi zongin ah tu hun takteh biakna le nainganzi zong a kikhen thei lo, minam vai le Pasian zong a kikhen thei peuhmah lo, a tonkhawm ngiatngiat ahih manin ah tua zong hih lai mun panin ah tha kipia nuam hang ei. Khai le, khai le, khai le, khai le. Comment khawng en kawmkawm dih ni ei, ka lai sai, ka lai sai. Comment thak khawng om hiam o, Zomi dam maw, kai, kai, kai. Hanciam, hanciam. Tu laitak Zogam phut khawm ding. Pasian in cidamna hong pia, thahatna hong pia, gam le lei itna veina hong guan. Tua tungtawnin ah piakhia ziahziah ding. I theihsa mah bangin ah dollar 1000 pan a tungsiahte lungdamna certificate laipi na inn zangah hong kikhak ding. Sum a piasa peuhmah, tua mah bangin ah 10 pan 100, 1000 a pia khempeuh zong na khantawn a bei lo ding, leitung bei dong a bei lo ding in ah lungdamna laipi hong kipia, i page tung hong kisuaksak maw. Tua zong Zogam phuh nading in ah i nasepnate a bei ngei lo ding. Tangthu hoih ci ni ei. Ciaptehna hoih ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah mangngilh kei ni. Tua mah bangin ah gam tuamtuam, Sen gam pan, Korea panin ah, Thai pan, Singapore, Malaysia panin ah, Australia pan, New Zealand pan, Europe panin ah, Canada panin ah, leitung bup ah tanu tapa palai kikoih ahih manin ah tuate dotnop telnop sumpiak dan dia kipanin ah suakta takin ah kidong thei hi. Kawlgam a ding in ah KPay kikoih in ah, India adingin ah GPay zong om hi maw. Tua zong a kuamah peuh in ah i theihsa hi ta zongin ah a thakin ah kiphawksak kik hang ei. Khai le lungdam hangin hun sau hong la pian kha kei hiam ah tuni hih lai-ah thugenna hong nei ding i muan mahmah sanggamte zong om in, kuamah na thanem peuhmah kei un la, hanciam ni in ah la zong om. In tua mah bangin ah comment zong en kawmkawm leng cih lunggulh hangin ah comment panin ah et thei dingin ah zong, sim thei dingin ah zong kigingsa in ah na na om nungin ah comment te zong en kawmkawm in ah kalsuan to khawm ni cih pulak nuam ing ei. Excuse me. Tua hi in cin ah khai le sum piak theih nading, tha piak theih bangbang, gam le minam a it peuhmah in ah tha i kipiak tangtang ding a thupi hi ei. Bang bai zongin ah tu laitakin ah Zomite kipumkhat hun, gamdang ah supporter te khawng zong kitottot, kiselsel, kigen siatsiat hun hi peuhmah lo tu laitak. Zomite kipumkhat hun hi. Leitung pen gal le sa tawh, siatna tawh kidim maw. Tua sungah Zomite ki-it diamdiam ding, na semkhawm ding, kipumkhat ding cih lungsim nei ding. Kigensiatna, kikona, kihawmtawhna, kilangbawlna cih khempeuh Pasian thu um vive ahih manin ah tua khempeuh dang lo ding. Tua dingin ah Zomite Topa'n thupha hong pia ngiat hen uh. ZPCC Fundraising Committee in ah tuni ciang dong kipawlna khat peuhpeuh a min loin ah gensiatna kam khat zong kinei nai lo. Tua bangmah in ah ZPCC a gensiasia khawng na kim na kiangah a om a leh tuate nasepna zong pilvang takin ah, aw, mi gensia thei bek maw cih tawh i nutsiat theih ding zong nakpi takin ah thupi ding hi cih zong kihanthawn nuam hang ei. Khai le lungdam hangin ah bang bai zongin ah Zogam hong pal lun nading, Zogam i phuh zawh nadingin ah mapang khawm ni. Tu-in ah hun zatna hong nei ding Peter Kim, Malaysia panin ah zahtakna lianpi tawh amah sam photphot dih ni ei, khutpi na lak ziazia dih vo. Live khawng pia ziazia dih vo. Peter Kim hong sam ung ei, hun hong zang to vo le. Hello, hello, dam maw Zomi? Dam tek dingin ah kilamen hang. Biakpa Pasian in ah a beisa hun sung tawntung hong cing kem in ah, tuni tu zingsang khuavak siangtho phate hong musak kik ahih manin ah nakpi takin lungdam thu i Topa Pasian tungah ko masa hi hang. Mihingte na gelsih na tangtungsak Pasian ahih mah bangin ah mihingte nuntakna pen eite khut sungah om lo a, Pasian khut sungah, hong bawlpa Pasian khut sung bekah om ahih manin ah mihingte pen kiphatsak huai het lo. Leitung khang khat i nuntak sung mate, khang khat i nuntak sungin ah ken bang sem ka hiam? A zenzen in ah ken ka minam a dingin bang sem ka hiam? Ka minam in kei a ding bang hong sepsak ding hiam cih sangin ah ken ka minam a dingin bang hiam ka pan theih mate. Makaite khawng hawmthawh se lo in ah, makaite khawng a hat loh ciangin ah nung khawng panin ah kaituk khawn paih sawm lo in ah, a nung panin ah lamto pai zo lote sawnto in ah a mai pan kai in ah, i lehang pen makaite pen eite sang mah in ah zong thei zaw, zong tuakzawhna na nei zaw ahih manin ah amaute nungzui hiathiat in ah a kicin lohnate hoihtakin ah masuan to hi lehang, huh to, panpih to hi lehang, i tupna i ngimnate khempeuh tangtung baih pen ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah hong bawlin leitungah hong bawl khit ciangin ah makai tuamtuam tampi tak hong pia in ah, leitungah Moses te hi ta leh a tuamtuam makai tampi tak hong pia in ah, i et toh ciangin ah Moses bang pen a nungzuite khawng in ah a simmawh in thu a thupi sim loh ciangin ah a nungzui kuan thuak hiam cih leh amah bek lo in ah a mipite nangawn dong thuak mawk hi. Tua ahih manin ah i makaite i simmawh a leh eimah le eimah zong kisimmawh hi in ah, eimah le eimah zong dan a kipia hi hang a, i pawlna khat peuh a omsa khat peuh ahi zongin ah simmawh in ah langbawl in i om khak zenzen a leh ei le ei zong a kicil phihphih hi in ah mite simmawh ding a kibawlbawl ihi hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna mah bangin ah kalsuan in ah mate, Pasian in mah bulphuh masa in ah tua in ah i gam le i nam vai na sem le hang tua hi le Pasian gualzawhpih ding hi ci. ken a masa in hong gen masa in nuam ing. Tunin kong gen nop ahih leh hong kha velvel ding a maw, kha velvel kik mahmah kha ding ahih manin ah, a ngai khempeuh, a za kha khempeuh Pasian in ah na lungtang hong lawng hen la, kilamthakna ahi zongin ah, mate, telsiamna, khensiamna hong pia ta hen. Ka gen nop in ahih leh, tuhun tu laitakin ah ei Zomi sungah ci mai ni maw, Zomi kici, Zomi kici ciangin ah Chin kihi lo, mate, Chin kihi lo in ah, Chin tawh kikhen in ah Zomi hi hang. Chin kici le hang pen Chin kici ding hi hang a, ahi zongin ah Chin le Zomi kibang lo ahih manin ah, Zomite pen a tuam in a kipai a kiding ahi hi. I hihna a kidinpih ahi hi. Tua ahih manin ah a kipatna in hong pan pah hi ning in, mate. Tu laitakin ah leitung bup ah biakna tuamtuam tampi tak om in ah, Zomi, Zomi veve, ahi hangin ah a biakna min, Zomi min sel pha het lo pawlkhat zong om in ah, ahi zong Zomi min sel pawlkhat biakna min zong om in ah, tuate khempeuh a huampih in kong gen ding hi. Tuhun tu laitakin ah i kim i pam i et tak ciang i lawm i gualte zong, Kachinte hi ta leh, Kayinte hi ta leh, mate, Chinte hi ta leh, amau pen a biakna min uh tawh a min a muh a pai hong tuak ahih manin ah, a min a muh zong a biakna uh tawh kava to uh hi maw, backup to ngiat uh hi. Tua ahih manin ah ei Zomi sungah Zomi min tawh biakna tampi tak om in ah, ahi zongin ah tuni ciang dong deihtaka a kizang thei taktak, minam a ding, mate, minam a dingin ah a kizangkhia taktak pen kuamah om nai lo hi. Siang gen leng maw, siang gen ni. I kim i pamte en en le hang, amah Kachinte khawng le amau zong KBC khawng tawh, KIA te khawng ahi zong, mate, minam galkapte uh a na panpih hi in ah, tua mah bangin ah Kayinte zong tua dan mah hi. Gen nopna ah, bang hanga Zomi min tawh, Zomi min tawh pawlpi phut i hiam? Tua pen a khiatna om hi, a deihna om hi maw, om hi. 1953 kum in ah ZBC hong piangkhia in ah, hong paito, hong paito in ah, i lawmdangte i cih mah bangin ah, hong paito in i lawmdangte tawh kalsuan khawm, kikalsuan khawm to in ah, ahi zongin ah, a kipat cilin i thukimsa hi napi in ah, Zomite thukimsa hi napi in ah, ahi zongin ah, hun hong paito, hun hong paito in ah, bang thu hong piang hiam cih leh, minam vai-a kikhenna, kituambawlna hong piang hi. Minam vai-a kituambawlna hong piang in ah, ki-ultungsakna ci mai dia. In, i langlamte bekbek in ah makai sepnopna lungtang hong neih tak ciangin ah, minam sungah kikhenna hong piang pian in ah, pawlpi khat hi ta mah leh minam sungah ki-et theih lohna kikhenna hong piang to in ah, 1995 kum ciangin ah ZBC panin ah kitaikhia ci maw, ci ni maw, ZBC kikhen kham in ah, tua khit ciangin ah Zomite a tuam taktak dang pai cin maw. Tua panin ah hong gen to ning, hong pan to ning in ah, Zomite a tuamin pai to in ah, tua panin ah Zomite in ah, Zomi min pua ahi zongin ah, khuamin tawh ahi zong CBA ahi zong, mate, tuamtuam in ah, khuamin tawh KBA ahi zong, mate, tua dan in ah khuamin tawh a tuamtuam in ah kipawlna hong phut to hi. Tua dan a omnate ah pen namdangte om kha lo, namdangte om lo hi maw. Bang hanga om lo hiam cih leh, Zomi citcit biakna a neih khop nadinga kipawlna ahi zong, biakna ahi zong a phut ahih manin ah, tua manin ah namdangte a om lo hi. Namdangte a om thei ding hi leh, gentehna, tua ZBC bang pen bel namdangte tawh, Chinte tawh, ci mai ni, Mindatte ahi zong, Kanpetlatte ahi zong, Paletwatte ahi zong, tuate tawh kigawm khawm in ah, minam kim tuamtuam kigawm khopna hi in ah, tua lai-ah ki-om ding hi maw. Tua ahih manin ah hih minam min tawh pawlpi a kiphuhna pen a hang bang hang hiam? Mate, tua pen i khensiam kul hi. A hang pen ahih leh i minam le i ngeina, i pau i laite i kepnop man a, mate, namdangte in hong valh, namdangte khutnuai-ah om in ah, namdangte in hong valh tum loh nading, hong beisak zawh loh nading, ukcip zawh loh nadingin ah i deihna hangin ah Zomi sitsit in ah i minam, i ngeina, i lai i paute i kep zawh nadingin ah a kipat cil in ah biakna min tawh Zomite ZBC panin ah paikhia ahi hi maw. Tua kipanin ah namdang tawh kigawm vet loin tuni ciang dong ZBC pawlpi sungah namdang a kici kuamah om lo maw. Zomi bekbek, Zomi bekbek ahi hi. Mun tuamtuam, leitung mun tuamtuam a kithehthang a, mate, minam it lua in ah, i minam ngeina kem nuam in, lai le paute kem nuam lua ahih manin ah, leitung mun tuamtuam ah i pai ciangin ah, Pasian biakna biakinn khat om mah, mate, tua lai-ah kigawm nuam, kigawm se lo in ah, kigawm ding ngaihsun se lo in, i minam i it luat manin ah, i ngeina, i lai i paute i it luat manin ah, aw, Zomite a mangthang ding, namdangte lakah a mangthang ding, hal kingei ci-in ah, Lai Siangtho mansate ahi zong na mate, Pasian a um a na muang, Pasian sawltakte in ah, mi na na kaikhawm in ah, kipawlpi hong phut hi. Pawlpi tuamtuam. Gentehna in ah Malaysia gam sungah zong Zomi min pua pawlpi om. Zomi min pua lo pawlpi zong om. Tu dinmun lian ah tampi tak i om in, ahi zongin ah Zomi min pua lo sungah zong, gentehna in UPC sungah zong va en suk lehang, Zomi bekbek hi maw. Zogam pan hong piangkhia pawlpi ahih manin ah Zomi bekbek hi. Tua ciangin ah UPC zong Zomi bekbek mah hi. AG zong Zomi bekbek mah hi maw, a tamzaw. Tua dan Malaysia lian bangah pen Zomite biakinn khempeuh ah va pai lehang pen Zomi saldit, Zomi kam ngiat tawh, Zo kam ngiat tawh maw, ei Zomite in ah thu kingen in ah la kisa hi. Tua pen bang i deihna hiam cih leh i minam i kepbit nopna ahih manin ah, tua kipanin ah i telsiam dingin ah, nang na biakinn sungah ahi zongin ah, na biakna min, na pawlpi min ahi zongin ah, na minam na it manin ah, na minam min bulphuh in ah biakna puan na hih manin ah, hih in, hih na pawlpi in ah a diakdiakin maw, hih pawlpi in ah na minam pen nusia thei lo hi maw. Minam vai a kici, gam vai kici, a diakdiakin gam vai zong ci nai kei ni maw. Minam vai pen nusia thei lo, a kinahbawh nginngen hi ta hi maw. Tua minam min bulphuh a pawlpi na phuh pen ahih leh, nang minam nasepna na zang kei a, minam nasemte na tawsawn kei ahi zongin ah, tua in pen minam tawh thim le khau a bang hong hi ta hi. Tua ahih manin ah minam vai thu hong kigen ciang ahi zongin ah, minam nasep nading a kigen ciang ahi zongin ah, kuamah tek in ah lunghiang het lo in ah, mate, na pawlpi sungah, na pawlpi sungah gentehna in ah, na pawlpi sungah nam nih om ding hi. Tu laitak in ah leitung mun tuamtuam ah Zomi, RC a kipan a tuamtuam a vekpi in ah maw, i pawlpi sungah tu laitak gam vai, i minam vai ah cell nih kisuak hi. Cell nih kisuak hi. Nam nih kiom hi. Tua ahih manin ah na pawlpi sungah minam adingin ah khenkhia nuam velvel in ah lungsim na neih leh, a lang a lang in ah gen kha lo ding hi hang maw, langpai lo ding hi hang. Gentehna in na pawlpi bup in ah a deih kibang ahih leh bel, tua bel thu khat maw, tua bel thu khat. Ahi zongin ah na pawlpi sungah deih kibang lo ahih leh, nang zong thei ding na hih manin ah cell nih suak hi. Hih pen nam nih kiphai ciangin ah, minam ading na pan ciangin ah, a lang a lang ah hong pang kha, nong pan ding kisam hi maw. Khat bek bulphuh na hih leh a dangte in dada ding ah na pawlpi kikhenkham ding hi. A dangte in ta nuam lo ding ah na pawlpi kisiatna hong piang ding hi. Tua ahih manin ah hih minam vai nasepnate ah, minam vai nasepna ah nungthuap ding, backup dingin ah na hong kiging in. Zomi min paulap in ah, Zomi min bulphuh in ah pawlpi biakna phuh na hi tei na hih ciangin ah, hehpihna tak tawh Zomite adingin ah, Zogam Zomi vai i gen ciangin ah, Zogam phuh nading i gen ciangin ah, no zong huam kha, peng kha het lo na hih manin ah, hehpihna tak tawh Zomi kipawlna khempeuh a kipan, biakna khempeuh in ah, tuni a kipan in ah, khut khat tawi khe khat khai bangin ah Zogam le Zomi ading ma pang khawm ding hi hang. A lauhuai loh nading a den a kong gen mah bangin ah, i pawlpi sungah cell nih kisuah in, khen nih kisuah in ah, tu laitak dinmun ah ciang gen leng, minam khat veve i hi hangin ah, Zomi sungah khau tawi nam nih a kikhen ahih manin ah, gambup a dia a kipiakhia PDF te le Zogam le Zomi a ding a kipiakhia Zogam galkapte tua nam nih bek om ahih manin ah, hih vai ah i khensiam ding a, huhna panpihna pia nuam ing ci-in ah lunggulhna na neih ahih kei leh, Gelna na neih ahih leh na pawlpi sungah khen nih a pha hiam? Na ngaihsutna kibat leh pen khen kul lo. Ahi zongin ah khen nih a kiphak ngeingei ah leh gentehna in na pawlpi min tawh gam le minam a ding ah sem nuam ing ci-in ah na piak nop ahih leh 1000 bang pia nuam na hih leh, ua PDF lamah zang a, Zogam galkap lamah zang a cih bangin hong khen lecin tua hi leh na pawlpi cidam ding a, na pawlpi hong khangto ding a, mite in zong thupi hong sa ding hi maw? Tua hi leh kisiatna om lo pen ding hi. Tua ciangin ah ka gen nopna, ka gen nop khat leuleu in ah tu laitakin ah thuleng tampi tak om in ah ka zak sitset thuman zong tampi tak om ahih manin ah hong gen ding hi. US gamah mate hong gen ding hi. Ka pawlpi kong kawk khak leh na heh kei un. Thuman hong gen ding ka hih manin ah US gamah Catholic pawlpi kipawlna, Zomi Catholic pawlpi kipawlna khat om in, tua in a makaite in ah biakna siate zong, a kuate zong hong tangkawk ding hi maw? Nang Zomi Catholic pawlpi ci-in ah bulphuh in ah Zomi min tawh tua lai-ah Pasian na sem ding a om hi teh maw? Zomi min a na tuam paina pen bang hiam maw? Zomi bup a ding a nasem na hi hi. Tu laitakin na ngaihsutna pen man lo ding hi. Na ngaihsun phapha leucin maw? Zomi Father khat in ah a biakna sum tawma khat ahi zongin ah a biakna sum, a pawlpi sum pen PDF te panpih nadingin nei hi maw? Na pawlpi pen Zomi hi, Zomi min tel hi maw? Zomi Catholic pawlpi ahih manin ah, community ahih manin ah na pawlpi i a bulphuh bang hiam? Tua ngaihsun in. Na pawlpi in Zomi bulphuh ahih leh a taktakin ah gambup ai ding, gambup ai ding le minam tuamtuam a ding tawh kisai lo phot hi. A diakdiakin maw? A diakdiakin minam bup ahi zongin ah gambup ai tawh kisai lo hi na pawlpi maw? A zenzen in ah EBC, UPC bang ahih leh a piak nopnopna pia hen, poi kei maw? AG zong. Ahi zongin ah RC, Zomi Catholic Community a kici khat in ah thautawite a dingin ah pawlpi sum khenkhia in ah, piak hawmkhia in ah langkhat bek lekin ah na piak pen zak ahih manin ah Pasian zong deih het lo ding hi maw? A min hong gen lo ding, hong kap khak leh na na thei ciam un maw? No le no na kitu na khen un, na ngaihsun un. Na Zomi Catholic Community kici ahih leh maw, na panpih ding pen Zogam le Zomi a it velvel, Zogam le Zomi a ding a kipia velvel te hi ve, nambat khat ah. Ahi zongin ah tua bangin ah pia nuam vet lo, tua Zogam le Zomi a ding a kipia khete, a tangthin tiltelte pen pia nuam, amau bek pia nuam lo na hih leh a tawpna khen nih suah in, 50,000 bang na piak ah leh Kawlgam bup suahtak nadinga, gambup hoih nadinga pang PDF te 25,000, Zogam le Zomi hong kem, Zogam sungah suahtak nading a deih, na a sem Zogam galkapte a ding 25,000 pia in maw? Na pawlpi sungah na en lecin deih kibang lo ding hi. PDF a khum om ding, a deih om ding, Zogam galkap a deih om ding ahih manin ah nang a langkhat lekin na piak manin ah na pawlpi sung cidam lo ding hi. Tua nang pawlpi na omna pawlpi area a mate, khua, na state sunga mate, pyine sunga pawlpite tek hong hi lo in ah a tawpna ah mun tuamtuam, state tuamtuam a pawlpite zong buaina hong piang ding hi, hih vai ah maw? Tua ahih manin ah Zomi Catholic Community sunga biakna pawlkhat, para pawlkhat maw? Tua danin ah hong langtat nawn kei un. Catholic i cih ciangin ah mi khempeuh tawh ahih manin ah na pawlpi sungah ngaihsutna kibang lo nam nih a om leh tuate nih pen khen tuam ken la, a nih in a kibang in ah vaihawm tak inla, hawm ding a om leh hawm tak inla, nek ding a om leh nek khoppi inla maw? Piak ding a om leh, piakkhiatna ding a om leh a kibangin piasak inla, nang PDF in 50 pia inla, Zogam galkapte in ah 20 pen cih bang hi lo in ah, 50 na piak leh a langte in 50 mah piasak. Na hawmkhiat a lei zong, amaute tungah hawm, na hawmkhiat a lei zong hawmsak, a kikim hawmsak maw. Tua hi kei leh i pawlpi leitung mun tuamtuam ah a tawm penpen Malaysia nangawn ah om ahih manin ah buaina tampi tak hong piang ding hi maw. Tua ahih manin ah Zomi Father pawlkhat ahi zong, Dhammasia hon khat ahi zong in ah tampi tak hong ngaihsun un. Pawlkhat in ah, Father-te khawng, biakna siate khawng, tua banga thu hilh ding hi kei. Amau pen Pasian nasem hi, hong ci hi. I dik kei a leh maw, i dik kei a leh kua kumpi, kua kumpi ahi a, kua Father, kua Bishop ahi zong, kua ken, bang hi a, Pope ahi zong, Cardinal ahi zong in ah a dik kei leh kawk theih mah hi maw. Tua ahih manin ah biakna min tawh gam le nam a ding in ah piakkhiat nopna ahi zong, piakkhiatna na neih khak zenzen ahih leh hoihtakin ah hong ngaihsun inla, Zomi kipawlna khempeuh ahi zong in ah, Zomi biakna khempeuh in ah na piakkhiat ding sum le pai pen na pawlpi sungah kisiatna ahih loh nading le, gentehna in ah na pawlpi bup in lunggulh in ah pia ding hong cih leh, tua leh hoihtakin ngaihsun in, tua leh i sungah bangzah om hiam, khen bangzah kisuah hiam, khen thum a kisuah leh khen seh thum suah pah ding, khen li a kisuah leh seh li suah pah ding, a tawm a tam phamawh lo. Na piak zahzah, na deih, na veina tak tawh, deihsakna tak tawh na piak ahih leh na piak zahzah pen kilungkim ding, kinuam mahmah ding a, Pasian zong nuam mahmah ding hi. Ahi zong pawlpi khat, Dhammasia khat ahi zong in ah, Father khat ahi zong, Bishop khat ahi zong in ah, langlek peuhmah a minam a ding na nong sep khak ua leh, piakkhiatna nong neih khak ngeingei ua leh, Pasian in dan hong pia ding hi. Pasian in dan hong pia ding hi. No bek dan hong pia lo in i pawlpi, i biak, i pawlpi sung nangawn ah dan kituak ding a, Pasian hamsiatna kituak kha ding hi. Tua ahih manin ah hong pilvang ta peuh un. Tuhun tu laitakin ah i gam a ding i sep khiat kul hi. Zogam in, Zogam le Zomi in ah bitna i neih kei leh Zogam sungah pawlpite, mate, Zogam sungah i biak pawlpi, i biaknate ah, i biakinnte ah kuamah kikhawm ngam nawn lo i theihsa hi. Maw, tuma khawng in ah i theihsa hi. Kikhop ding hong kiphal lo in ah, i minam vai, i minam ngeina hi, Zo minam ni, Khuado ni i cihte nangawn bawl ding kikham hi. Tua pen bang hang hiam? Tuate a na do in ah, Khuadote, Zo minam nite bawl theih nading in ah, Zomite sang i kah theih nading in ah, biakinnte a hoih taka i kikhop theih nading in ah na a sem, ma a pang kuate hiam? Zogam galkapte hi. Maw, Zogam galkapte hi. Tua ahih manin ah Zogam sunga om biakna tuamtuam, maw, pawlpi khempeuh aw, tuni a kipanin ah hoihtakin hong ngaihsun un. Note in hoihtakin biakpiakna, biakinn sungah biakpiakna na neih theih nadingun, sang in ah hoihtakin sang pil a kisin theih nadingin, zatote ah, mate, cinate, damlote hoihtaka kikep theih nading, lungmuang khamuang takin a om theih nadingin na a sem, ma a pang Zogam galkapte hi. Tua ahih manin ah tuni a kipanin nang hong cing hong kem, Zogam a it, Zomite a it kuate hiam ci-in hong khentel inla, ahi zong tu laitakin ah Zogam bup ading, Kawlgam bup ading a na a sem, Kawlgam bup hoih nading a na a sem PDF te pen a kimudah hi lo hi maw. I paina a tuam hi. Amau gam bup ading a na sem, ei Zogam bup Zomite ading a a sem velvel i hih manin ah i paidan a kibang lo hi a, a hiang minam khat hi hang. Kimudah ding, kitsat ding om lo hi maw. Gam ading a nasemte in hong sem ding a, gambup ading a nasemte in hong sem ding a, suahtak nading hong semte in hong sem ding a, Zogam le Zomi hong kemte in hong kem ding hi. Tainn khat i lam ciangin ah, tainn khat i lam ciangin ah pazan om hi. Pazan om in ah pawlkhatte pen pazan ci mai ni ah, pazan sia om maw. Tua ciang a nuai-ah cianta a nasem om hi. Tua teng na hong sepkhop ciangin ah tainn khat hong piang khawm hi. Ahi hang pawlkhat in ah tua pen a lehlam in ah la in ah sang in ah, mate, kipawlna khat panin ah, kipawlna omsa khat panin paikhia in ah, kipawlna dang khat phut in ah, Tua dan in ah a semte pen pazante le pazan nautangte mate, a sawltakte le pazan siate dan in tua dan in tuat mawk hi. Lehlak hi hang. Deihlak lua i hih manin ah tu laitak in ah Zomi sungah zong kipawlna ahi zongin ah biakna tuamtuam ahi zongin ah kikhen kikhen in ah a tawpna ah la ABC nangawn cin lo zah dongin ah pawlpi hi zah in hong tam hi. Tua pen bang hang hiam cih leh kipawlna khat sungah bylaw om in ah tua sungah a kikhungsa mah bang hoih takin pai hi lehang, President te nasep ding uh sem hen la, Secretary te nasep ding uh sem hen la mate, sumkem te nasep ding sem hen la hi leh pen i mun tek ah i nasep zo lehang tua kipawlna pen hong picing ding hi. Tua mah bangin ah i Zogam Zomi a ding na i sepna ah zong gam a kua pan hong pai thei, hong buaisak thei ahi, kumpi gilo, kumpi gilote ngaihsutna khempeuh a do dingin ah PDF te kisam mah hi maw? A kisam hi, kisap lohna om lo hi. Tua ciangin ah i minam sungah buaina, minam gal hong tun nadingin ah, hong tun ciang a dal dingin ah, minam hong kembit dingin ah Zogam galkap kisam hi. Tuhun tu laitakin ah kisimmawh, kibawlsiat hun, ahi zongin kikosiat hun hi lo hi. Kilangbawl hun hi lo hi. Ka gennopna in ah tu laitakin ah Zomite pen i theihsa mah bang i gal hong kibang ta, i gal ding pen kithei mahmah ta maw? Ei hong langpan, ei hong subei nuam pen kithei mahmah ta ahih manin ah sanggam thautawi, PDF sung pan a thautawite zong tampi tak hong pilvang ta uh in ah, tu in ah gam sung a thautawite hi khelkhel het lo in ah, khua pan in ah bangmah a thei het lo in ah, mite holthawh thu tawh, ahih kei leh lamkim lampam pan a zak thu tawh, PDF a kipan in ah Zogam galkapte a simmawh in ah a ko gawpgawp honpi khat hi om hi. Thu hoih takin ngaihsun ding hi hang. Ni khat ni ciangin i sisan in thu hong gen ding a, tua hun ciangin ah Zogam le Zomi a dingin ah i pan theih, i pan loh theih loh hun hong tung ding hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i kampau i mukpaute kidawm in ah, a meima, meima a dam thei lo meima khawng kiguanguan nawn kei ni. PDF support te hi ta leh, ZRA support te hi ta leh, i kampau i mukpaute hoih takin ah kidawm in ah Zomi sung kipumkhat nadingin ah hoih takin hanciam ding hi hang. Tu laitakin ah Zomi thautawi sungah zong honpi khat pen Zogam le Zomi it mahmah, vei mahmah in ah, ahi zongin ah, gentehna in PDF sung pan ahi zongin ah, PDF Zoland ahi zong, KKG pan ahi zong, PDA pan ahi zongin ah tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah tuate in ah, hihte muantak maw, i sanggamte muantak maw, muantak lo maw, ahi zongin ah eite kampau mukpau na hangin ah tampi tak thanem in ah inn lam hong kia ding kim lai, inn piang zuan ding kim lai in ah a nung kikkik zong honpi khat om thei ding ahih manin ah ZRA support te hi ta lehang, PDF support te hi ta lehang, i vekpi in Zomi i hih manin ah i sisan pen kinusia thei lo ahih manin ah hoih takin ah hanciam in ah mate, thusia lasia peuhmah ahi zong kikosiatna, ei le ei kiko hangin ah kuamah heh het lo ding a, namdangte bang na nui hiuhiau ding ahih manin ah ei le ei kisimmawh manin namdangte hong simmawh ahihna pen hoih takin telsiam in ah ei le ei pen kisimmawh nawn lo, kiphin nawn het lo in ah PDF Zoland te ahi zong, PDA te ahi zong, KKG sung pan ahi zong in ah, Zomi sunga thautawi ZRA ahi lo teng, Zogam galkap ahi lo teng pen a nasepna uh hoih takin hong sem un la, Zogam galkap ten zong i sep ding hoih takin sem ding. Tua ciangin ah a nautang, hih supporter te mate, tuate in zong hihte pen khen tuam, gen si tuam lo in ah ei nasep ding, ei maban ding te hoih taka gen lel ding maw? Kuamah kibuaisak se lo ding, kivua se lo ding, kuttum kinga se lo ding. Tua bang hih ciat ding hi hang. Tua ciangin ah tun tua kipanin ah Zomi min pua ahi zongin ah Zomi pawlpi biakna khempeuh i theihsa mah i veng i pamte in ah amau a biakna, minam biakna pawlpi tuamtuamte panin ah a minam galkap dingin ah, a dingin ah sum le pai tawh mapang in ah hih panpih ahih manin ah eite in zong tuate mangngilh het lo in ah i minam hong bei leh tua na minam pawlpi, minam min bulphuh a na pawlpi na phuhna nangawn hong bei ding maw? I minam in i pau i laite i sin theih nawn loh hun ah tua na biaknate zong in i kam i pau i laite tawh biakpiakna kipia thei nawn lo ding cih zah dong in hoih takin hong ngaihsun inla, Zomite in ah mite hong zahtak theih ding, mite tawh liangko kikim theih nadingin ah tu laitakin ah Zogam le Zomi a dingah na hong sem ahi Zogam galkapte a kipan, thu le la tawh hong pang ZPCC makaite a kipan in ah makai khempeuh hoih takin ah hong backup unla, hong nungzui unla, hong ngetsak unla, a tawpna sum le paite in hong panpih zo kei uh hi zongin ah, hong gensia lo, gensiatsak het lo in ah, gensia het lo in ah, thungetnate tawh hoihtakin ah hih theih bang ma panpih ding hi hang. PDF Zoland-te a kipanin ah, PDA-te a kipanin ah, a vekpi in ah Zogam galkapte khempeuh mi, Zomi mah ahih manin ah, tuate khempeuh hong bawl Pasian in ah khentuam nei lo ahih man amaute a ding thu ngetsak ni. Tu laitakin ah i ngaihsutnate kibang kei mah leh, Phalo lungtang nangawn, mate, gentehna in Paulu nangawn Damaska khua Khristiante that dinga ngawngtan ziahziah dinga pai, sakol tawh tai kengkeng pen lamkal ah Pasian thu a hilh Pasian ahih manin ah, tu laitakin i ngaihsutna hong kibang kei zong ni khat ni ciangin ah Pasian in sep theih loh nei lo ahih man ni khat ni ciang innpi a kigawm veve ding hi hang. Tuuhuang khat hong om veve ding hi. Zomi sungah, Zogam sungah kigawm veve ding hi hang a, ni khat ni ciang gam le minam a ding i sep khop hong tung ding ahih manin ah, kuamah kigensia het lo in ah, kuamah kilangpan het lo in ah, Zogam le Zomi a ding na sem khawm ding hi hang. I minam kipumkhat nading maw, i kipumkhat kei a leh i namdangte in hong simmawh ding a, hong neu muh ding a, Zogam sungah thu i neih zawh kei a leh leitung mun tuamtuam ah zong thu neih zawh nading om lo ahih manin ah, namdangte khutnuai ah kiom ding ahih manin ah, Zomi khempeuh tuni a kipan kisiatna, kisiat theihna, kilangpanna ahi zongin ah, kisimmawhna ahi zongin ah, tuate zang nawn het lo in ah, kipumkhat nadingin ah thu ngen ciat ni. Thu hoih thupha gen le hang, Pasian in zong ni khat ni ciangin ah i thungetnate, i deihnate hong tangtungsak ding hi ci-in ah, tuni-in ken hih teng tawh thu hong pum hi ning. Gen telh tak telh a neih a, ka om neih khak a ahih leh, a kicing lo a om khak a leh ngaihdam bawm ang na piaksak un ci-in ah hong thum ing ei. Vei man tawh thu a kigen hi a, pilna siamna kimasuan hi lo ahih manin ah, gen kheuh zong om ding ahih man hong maisak un ci-in ah hong thum ing ei. Lungdam. Hei, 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 lungdam ei. Peter Kim, nakpi takin ah lungdam hang ei. Itna veina tawh gam le lei minam sung kipumkhat nading nong genkhiat manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Hih lai-ah Biak Lian MI in ah star 20 hong pia ei, lungdam mahmah ei. Tua lo ve guai, a dang a mu lo kei hia? Star lo kibelap kei si e. Khai le, lungdam hang in ah, thugenpa zong nuamsa mahmah in ah, aman hong sutsuk ngiatngiat in ah, kician mahmah in ah, a zaten zong zang nopsa mahmah ding in ah lametna lianpi nei hang in ah, i theihsa mah bangin ah, gam le lei itna veina tawh nasepna ahih manin ah kuamah kicimtak lo ding in ah lametna lianpi kinei hang ei. Hih i theihsa mah bangin ah Zogam galkapte ding in ah diakdiakin ah tu laitak i fund zonnate maban a kizom toto suak ahih manin ah, a pia nuam peuhmah gam le lei Zogam phuhna ding in ah mapang nuam peuhmah, upna kamciam ni 90 sung ahih manin ah, tu in ah ni 23 cingta ahih manin ah ni 60 val om lai. Tua sungah i pan nop zahzah, i lungsim ah hong suak zahzah, piakkhiatna tawh mapang in ah hanciam ding hi hang cih a masa in ah hong cial beh nuam ing in. Tu laitak Zogam galkapte lam panin ah thu hong gen hen cih zong request hong tam mahmah in ah, in tua khat pen ko zong hih lai panin ah a lem thei ding in ah hong gel nung ahi zongin ah, i theihsa mah bangin ah tu laitak training kipia bek tham lo in ah i gam sungah kibuai mahmah ci ni ei. Ahih kei leh internet lai zong hoih khol lo ahih manin ah i lunggulh dan in ah kalsim phial in ah hong lut thei lo uh suak in, ahi zongin ah a theisaten zong bel nisim liangin hong lut sehseh lo hang, i lungkim khop zah ding bel galkapte zong lut veivei maw. In mailam ah zong hanciam ni, tua bek tham lo in ah mai kal sungah zong i galkap mangte hi ta leh, ZPCC lam panin ah makaite hi ta leh thugenna hong nei to ding. I hunte, i masuan pen hong limci to semsem ding hi. Kuamah lungkia lo in ah makaite zong amau i lem hun hun ah mangpang mahmah ding, thu hong gen mahmah ding uh hi. Tua khat ngaksiam ni cih zong hih lai mun panin ah hong theisak ung ei. Tua hi in cin ah Zogam galkapte nek ding dawn ding sa a gawh nuam a om mah leh zong kingah thei, kigawh thei lua. In ah sathau bung khat, besan bung khat, ahi zongin ah ip khat, antang ip khat cih bang dan in ah piakkhiatna a lunglut peuhpeuh in ah suakta takin ah kipia thei hi cih zong thakin ah hong pulak ung ei. In star hong piate lungdam ei. La khat thoh ngai ding a, mipite. La khat ngai vevat dih ni ei, Zogam itna. thu hong sau pian in ah, a la zong ngai kik leng in ah, mipite cim kha kha le maw. Pu Hau Mung zong om lai ei, lau vet kei vo, Zomi, Pu Hau Mung zong om lai. Tang bang dam lai ing a ci kingkeng hi ei, Pu Hau Mung in. A Myanmar khawng na mu na vua leh, den tak ciangin ah hong dawksak vang ei, Pu Hau Mung zong om lai ei. La khat ngai limlim dih nei le. Lungkia kei o, na mailam khim bang a zing zong mai nawn lel lo. Zing ni hong suak ngak gige, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o, haksatna bangbang na tuak zong tak khe ci o. Pemta leng lai haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna nai bang hong ngah kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna nai bang hong ngah kei. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna nai bang hong ngah kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o Zomi, ka lai sai, ka lai sai, lungkia kei o, lungkia dek lo ve Zomite, Han Lung Ciang, Khangto Niam. Khai le hih lai-ah Thang Thawn Lun pa in a star 500 hong thun leuleu ve, lungdam mahmah ei. Lungdam lua, lungdam lua, tua lo ve le, den in a dang zong mu ing ka ci ve aw. Star 500 hong kipiak ve ei, tua lasak sungin ah, tua lo ve le guai a dang na mu hia? Denin zong a dang mu mah veng aw, tun mu nawn kei kha veng. Lungdam ei, lungdam ei, star hong piate khempeuh Topan thupha hong pia hen uh. Nakpi takin ah nuam mahmah hang ei. Pu Hau Mung, Pu Hau Mung aw. Na damdam hiam uh? Pu Hau Mung, om nawn lo maw? Kha le guai, lungdam hangin ah, bang bai zongin ah, hih lai-ah Kham Lian Khai, Zogam Khai ta in ah star 500 hong pia leuleu ve, ka lai sai, lungdam ei, Zogam Khai ta. Topan thupha hong pia hen uh, nuam mahmah hang ei. Pu Hau Mung in ah gen nop a nei a le Pu Hau Mung hun khat pia to lai dih ni ei. Mipite zong i cim khak a le Pu Hau Mung awng sak buahbuah dih ni ei. Pu Hau Mung hun hong la to le. Kicing sa ve nge, hiah Peter thugen. Nuam hang ei maw taw, tuni ciang Topa ompihna ngah i hih manin ah mipi a kuamah ciat i tha nong piak uh, nong etsak uh, live nong like sak uh, nong share sak man un ah ko tuni ciang tha a nei hong paupau zo ka hih man un ah tha hong pia mimal khat ciat tua nakpi takin lungdam ung ei in ah. Nuam hang ei, gen ding dang om nawn tuan kei ei, Pu Thawng Zam. Aw, ai ve. Lungdam hang ei le guaite, bang bai zongin ah i hun zong saupi tak hong pai ta in ah, nakpi takin ah nuam hangin. Tuni in ah star hong piate, upna kamciam hong piate ahi zongin ah, hong na share sak, comment hong pia, GoFundMe ahi zongin ah, Zelle ahi zongin ah, YouTube channel panin ah hong etsak leitung bup a om Zomi khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna kiko phapha hangin, Pasian in ah hun pha hong piak a le maikal ni li ni tak ciangin ah cidamin ah kimu kik ni in, tua hun takte i mipil i misiamte le i Zogam galkap mangte a kipanin ah, i ZPCC lam panin ah i makaite hi zongin ah, maikal lamah amaute in ah thugenna limci tak hong nei ding. Tua mah bangin ah Zogam Chat ah zong na na ngaihsak unla, na na simsak unla, Zomite mailam ding, kivaipuak zia ding, kalsuan zia ding ahi zongin ah, kicing takin ah om ahih manin tua zong i minam makaih, kikalsuan zia ding pen mimal kim khat in ah i theih ding kilawm mahmah kha ding ahih manin tua zong Zogam Chat ah sim ding ahi zongin ah, ngaih ding ahi zongin ah na na mangngilh kei unla, a thei nai lote zong na na share sak un cih i lai mun panin ah huhna hong ngen phapha ung in. Tua mah bangin ah Zogam galkapte zong masuan cidamin ah Pasian in ah zomzom thei bek tham loin ah training kah ziahziah bek tham loin ah mi zong kibehlap lap. Zan a gen bang mah in ah, a nu le pa bangin ah pawlkhat bang phal lo phial ta leh kap liang mah in ah Zogam galkap dingin ah kipiakhia khangno tampi tak om ahih manin, tuate ding zong sum le pai bek hi loin ah thungetna mahmah tawh zong i phawk theih bangin ah i phawk to zel ding i lai mun panin ah hong hanthawn ung in ah, bangbang ahi zongin ah Zogam le Zomi a it i lai mun ah thang pia den, hih lai ah dimkhawm ciangin ah, hello Zomi, star 500 ci lian ei, ka lai sai, lungdam taktak ei, lungdam lua ei. I hun oh tawm vei en lai ding a le guai, comment khawng thangah huai lo ve aw tuni pen. Hun sau na sa lua uh hiam o, hun hong lai ni hiam o. Mipi lam panin ah hong at suk dih vo, na lunggulh dandan uh. In star khawng i muhmuh takte, hun a kikhak thei lo, a kikhawl thei lo hi mai ei, ko bel zan hak liang a, a awng awng zo dih dan hi uh ngei hi dan maw. Nong piakpiak vua le pen bel kilungdam lua a, hun mah kikhak thei lo liang hi ei. Hih bang dan in ah nong piakkhiatna uh, nong mapanpihna uh hangin ah, lawhcinna tampi kimu bek tham loin ah thangahna tampi kingah maw. Tua hi in ah Zomite a pangkhawm a ki-it ahih manin ah thangah mahmah hang ei. Hanciam ni ei. In ah sawt loin ah maikal sungah zong thuthak tuamtuam tampi tak pulak ding. Makaite tung panin ah thu le la tampi tak om maw. Tua khat zong Mang Hau Khai in ah 20 hong pia leuleu ei, star, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei, star hong pia ziahziahte lungdam lua ei. Nong piak lai vua le bel paupau lai ding. Ci khat hi ei, nong piakpiak lai vua le, hong piakpiak lai mai vo. In tua khat, lungdam mahmah hang ei. In maikal lamah thu le la zong limci mahmah in cinah. Bang bai zong ah ZPCC in zong nasepnate masuan kizom toto. In Kawlgam sungah a kisam bangin ah na kisem. Zogam galkapte adingin na kisem. Mailam i masuan saupi tak ngimna, tupna, gelna saupi tak kinei ahih manin ah, tu laitakin ah kisemsem, a kibawlbawl hi. Dimkhawm ciang 20 hong pia leuleu ei, lungdam lua ei, lungdam lua ei. Star hong pia khempeuhte lungdam mahmah hang ei, lungdam mahmah hang ei. Tua hi-in ah i Zogam galkapte hong thahat theih nading, hong cidam nading uh, i nungakte maw. Thungetna zong phawk ni-in ah, Zogam lamah tu laitak guahtui luan laitak, nan le sap a tam laitak ahih manin ah, Topa in ah Zogam galkapte hong kepsak, hong cinsak nading zong a kuamah tekin ah i omna mun ciat ah thungetna tawh pan lai-in ah, hun a thu i ngetsak tangtang ni ci zong hih lai mun panin hong cial phapha ung in ah, tua mah bangin ah mailamah gam le lei i phuhzawh nadingin ah, mimal kim itna mahmah nei in ah Pasian zahtakna tawh i gam i lei phutkhawm ding hi hang. Tua dingin ah mimal kim Zomite Topan thupha hong pia hen la, tuni bang bai zongin ah, nong panpihna uh le nong piakkhiatnate uh i muh ciangin a tha ngah mahmah le lawm mahmah i hih manin ah, ahi ta zongin ah i hunte sauveipi tak hong hi ta ahih manin ah, tua ciang tawh i hunte hawlbawl hi ni in. I cidam in ah, a laisai hi lai-ah Tuang KI in ah 99 hong pia leuleu ei, lungdam lua ei. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Star hong dawk ziahziah lai mawk in ah, i hun bang pammaih zawzen ci diam, i ip lah lai kei hang ei. Ka laisai Go Tung, Go Tung in ah 20 hong pia leuleu ei. Lungdam lua, lungdam lua. A tam lo dia bat hangin ah, kigawmgawm le tampi mangpha lel hi ei. Star zong maw. Tha ngah mahmah hi hang ei. Star lam panin ah tha hong pia khempeuh lungdam. KC Thang Tawhing in ah 20 hong pia leuleu ei, ka laisai, ka laisai, lungdam lua. Nakpi takin ah lungdam hang in. In tu in ah, bang bai zongin ah, tuni tak i hunte hial bawl ni in ah, cidam in ah, mai nipi tak ciangin ah, mai nipi ni li ni tak ciangin ah cidam in ah kimuh sawm ni in. A diakin ah ni tumna lamate dingin ah zing ciang, nipi ni hi in ah, nipi ni hun zat nuam ni. Kawlgam sungate zong nipi sun hun zat na nuam tek un. Le leitung bup a om Zomite hong phawk ung, hong ngai ung, hong it ung cih hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Topan mimal kim thupha hong pia hen o. Thungetna Pu Hau Mung nang nong neihsak dia. Ai ve, thungen ni le. Topa lungdam ung, tuni ciang haksatna tampi ka thuaknate tungah Topa gualzawhna nong piaknate na minsan kong phat uh hi. Ka lampi uh sau mahmah lai ahih mah bangin ah Topa, o Topa, diakin ah Topa ka Zogam ka Zoleitang uh a kem a cing dingin ah ka Zogam galkapte uh tungah Topa cidam ludamna thahatnate hong piaksak in ah, lungkia het lo in ah Topa ka gualzawh ni dongin ah Topa mangpan zawh ngiat nadingin ah amaute tawh Topa na omkhawm den ngiat ta in. Tuni ciang fundraising kalsuannate khempeuh ah Topa nangmah nong ompihna hangin ah Topa sum tampi, star tampi ka ngah man na minsan kong phat uh hi Topa. Hihte hangin ah Topa ka Zogam galkapte uh i nek le dawn ding, cidam nading in ah a thahat nading ahih manin ah Topa, o Topa, hong piakhia mimal khat ciat tungah zong Topa a kiziangtan lo Topa thupha tawh Topa nangmah na dim kik ngiat ta in. A lamdangin ah Topa tuni ciang nong ompihnate lungdam in, mailamah zong Topa nong ompih tawntung ding, nong panpih tawntung, nong kalsuanpih tawntung ding lunggulh in sihna pan hong thokikna zong Jesu min tawh kong hih thu khempeuh kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam ei. Leitung bup a om Zomi khempeuh Topan thupha pia hen o. I masuan ciatah mapai daupaina le cidam ludamna thupha, Topa kiang pana hong painopna daihna thupha hong tung kim ta hen o. Bye bye. Tuni bek part 2 lo nawn kei ni maw. Part 2 siate om na lo ka. Pu Lian Bawi, Pu Mung no pawl om le part 2 nuam ve. Kama nong pa. Zogam zang ni hong suak ciaiciai ta. Sim le mala Zo von tawite, tun sung khat piang lai zom hi hang. Kawlbawl in kikhen nawn kei ni. Sinthu khat in tui bang luang khawm ni. Inn gua hah lo, gam gua hah ding. Tunu Zogam zuan huai sinte. Banzau ze suan in kilen ni. Zomi lai zong cin le tuaite, Zogam tunu zun khawm ve ni. Na lai zomte tualkhia ding baw. Banzau ze suan in kilen ni. Zomi lai zong cin le tuaite, Zogam tunu zun khawm ve ni. Inn gua hah ding siang zuan ki